Natay dagiti talo nga mangalap, kalpasan analason da babae niti pinagpulutan da iti buffer fish when nauawagan tayo abutete. Dagiti nagbaling nga biktima ket managanda iti Paterno Garpa I Gonzalo. 51 ti tawen na, Arnold Ramos I Balbin, 45 ti tawen na, Kenny Antonio Valdez I Rebuca, 50 met iti tawen na, nga agnaed da amin iti barangay Darapitap, Candon City. Basar ti investigasyon nga imparwar dagiti kaming iti Philippine National Police iti siyudad Acandon, agarop alas 6 iti malem, iti may kalima nga aldaw daytoy abulan, nga nagiinom dagiti biktima, pakairamanan iti kabsat iti may sa biktima ani Valdez, nga managan iti Valentin. Agarop alas 8, iti DJ met lang aldaw, ket nakarik na dagiti tallo, iti saan nga nasayaat, kang ronaan na iti sabsabali a pannakaulaw, ken panagsakit iti tianda. Aditan nga naitarayda iti kasitgan nga balay pagagasan, tapno iti nananay nga pannakatanemda, agarop alas 9, ket natay ni Ramos, nga agdama nga mag-agasan, agarop alas 10 nga natay met iti Rabii, ni Garpa, ken agarop alas 10 met iti bigat, iti samarunong aldaw ni Valdez. Investigar ko panagdamdamag ko di jay, Darapidap. Dajay, kabsat tayo may isa nga natay, so tinakasigay dajay butiti kano, itata, iti bigat, iti malam, galot na pala, yung kabil na palang di karayan. Iti malam, so dayan sangpot na. Tata iti sumapngutin, so dayay nala dayay dagitoy, biktima. Pinarti. Nung sakpay nga partinda ka no, binalagan pa dagay lalakay di jay. Nga hangkay ngagsidsida ti butiti, tamayo. Nakarote poison na tatati, kakasta kung nahanda ka no, ilalakay. Tuloy dalat ka no mo, tapong pinarte, linoto da. So dayay. Segon kay ni Valentin Valdez, nga iso na mismo iti nang parti iti butete, umabot kan iti 4 kilo iti dagsen na. Naku na napay nga imbeleng na kuma iti nagunig na jay butete, ngem naku na iti kabsat na kit saan, isinam tasyak to iti mangan. Dayal itak pa lang nga nakakita ti kastya kadakal nga butete lasod ti panagbiag ko nga naging ngem dati agsitsida kami ti dayay kastya nga klase ti butete at kabsat ko nga natoy nahilig ti dayay ngem mapay nga tatalangan nangyari kanya ti kastya nailawan na nga kwa siguro nailawan na nga natay hindi ko man laman loob na natay panakabagis na kastya ko mati ko na tambok nga dayati ko na dayati tambok nga nakapoisonan na rin ito kapsat ko nagsidak pa nakapagsidak mo kasi na po siguro hang ko napalalwan kan ang ko siguro nga naramanan dayay ayan dayay poison nga dayay iso dalaing siguro ta nasapak nga pimanaw di nakapidutak siguro tinamindwa nga nang isubak mo di may bus media 4x4 nga dyan ino may gimatang ti may isang ron pusain. May bagay yung dato yun tapo mana gawid ako kunak dada papanak na masapa. Nakanya dada tao. Kumuna. Kuna na makikin sungbat kanya. Ngam magsublik mabaunak to ni datay nagbaunak ti bay diyan ako nga may isa. Umayak to mga lati pangrabik kunak. Binong ko di bay sa ngobeng. Nang tadmoy kinagsidak pala ang di nalpas anan ngidakaon turo ka kon endo ko agarimbangon tagito ko bagadang nga entrada di hospital dato ta maulaw ka naw panda ti doktor di ko kumaro siguro ta high blood na kung kuna kanya na dato ta narwam kami nagdigdigos ti rabi dato sir Nakuna pa ni Valdez nga iti pudot iti ulo dakit imbakal da amin nga naglutwandan. Ken nagiinangaw da kanupay digiti biktima, sakbay da nga naitara iti balay pagagasan. Nga agsasaruno tayo nga mapanti ospital, Santo Gimorgue, dayta tinakuna ti may sa biktima. Ken nagraragsak da kanpay nga dagiti tallo, sakbay da anatay. yung siguro ang ko palaga asat mo tanga ta sakpay ti nang daldalos da nga butay ti sir hindi gapota sakuma ti mangluto dayang ko mga oras nga panang dalos ko sakti ng luto awan ko mati na idamay daya talagang talagang dayay datay laman loob na nga dayay bagis na kuma hangko ko mga kahit nga kabil dayang dato kami nahilig ti kasjay amin mabalbalin ko awan ti may buling kanya na ta narwam nga rodan sir gapota may kunyog ti balay da so ti nang parpartay kadamain hindi nakitak da di supet ti nang Ricardo na kadami nen
Hindi makita nga ikuan na radya nga nangunag ti kuan. Imbagak pa kanya na ti kabagis ko nga hamong ikabil daytan. Pag anong pala ya data ke baka nung madidayta kunak kanya na. Haan, yakin bagi siya na kinu di pa di kamuti na imas kung ano pala sa. Namin anong imbagak kanya na ibulang maun ta dagatulang ur dato pag anong palang aya data kunak. Sakti ba, basta sakto tinakin bagay dato kung nanalatan sir. Hindi wan, ang kabi nalata. Linuto mi da nga butete. Segun met kadagiti eksperto, agbaling nga kalin iti butete, nga madulusan laing nga nalaing digiti parte na, ken ikaten dagiti dapat nga maikat, ken adu iti klase iti buffer fish, wenno butete. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.